Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Унӑн паттӑрлӑхӗ ӳсекен ӑрӑва хавхалантарать. Республикӑра Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине анлӑ уявларӗҫ. Ялсем тӗрлӗ программа пулӑшнипе хӑтлӑланаҫҫӗ. Елчӗкре тата Комсомольскинче кӗске вӑхӑтра курӑмлӑ улшӑнусем пулнӑ. Тӑван культурӑна аталантарассипе пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика ертӳҫи эстрада артисчӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӗрӗ-сывӑ таврӑнма ыйтса кунсерен турра кӗл тунӑ. Муркаш районӗнчи ветеран танкистсен кунне паллӑ тума хатӗрленет. Пирӗн ентеш Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑхне тӗнче уҫлӑхне ҫити ҫӗклеме пултарнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе Шупашкарта та, космонавтӑн тӑван ялӗнче те нумай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Пӗрремӗш вӗҫев хыҫҫӑн Андриян Николаев летчик-космонавт Шуршӑла килнине аслӑ ӑрурисем халӗ те лайӑх астӑваҫҫӗ. Ялта ун чухне пысӑк уяв йӗркеленӗ. Андриян Григорьевич Валентина Терешкова мӑшӑрӗпе пулнӑ. Ун хыҫҫӑн та вӑл вӑхӑт тупса яла килме тӑрӑшнӑ. Клавдия Кузьмина Николаевсенчен пӗр ҫурт урлӑ пурӑннӑ. Андриян кӳршисен ывӑлӗпе пӗр класра вӗреннӗскер вӗсем патӗнче хӑнара час-часах пулнӑ. Ҫав вӑхӑта кинеми лайӑх астӑвать. Ҫав тери стройнӑй, хитре каччӑ пулнӑ вӑл, питӗ кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ вӑл. Яланах малтан ҫамрӑк чухнех палланӑ эп ӑна. Вӗсен ывӑлӗпе пӗрле вӗреннӗ тесе вӗсен амӑш патне чай ӗҫтерме пырать, чай ӗҫме пыратчӗ вӑл. Яланах инке сан чаю тутӑлтӑччӗ, печчен, конфетсем илсе пыратчӗ, пӗрле чайсем ӗҫеттӗмӗрччӗ пирӗн унпа, пӗр виҫ хут ҫавӑн пек тӗл пулнӑ пирӗн унпа. Ун чух та питӗ кӑмӑллӑччӗ вӑл, но только хӑй ҫинчен пӗртте мухтанса каласа кӑтартмастчӗ вӑл. Андриян Григорьевича хисеп туса Чӑваш Ене сумлӑ хӑнасем ҫитнӗ. Летчик-космонавтӑн хӗрӗ Елена Терешкова Шуршӑла килсен пурӑнма тата ӗҫлеме вӑй кӗрет, терӗ. Ашшӗпе ҫыхӑннӑ самантсене аса илчӗ. 1967 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Калугра Циолковский ячӗллӗ космонавтика историйӗн патшалӑх музейне уҫнӑ. Ҫак ӗҫе пирӗн ентеш Андриян Николаев хутшӑннӑ. Ҫавна май Калугран килнӗ музей директорӗ Наталья Абакумова Елена Андрияновнӑна асӑнмалӑх медаль, кӑкӑр палли тата диплом парнелерӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елена Терешковӑпа пӗрле Андриян Николаева халалланӑ викторинӑра ҫӗнтернӗ ачасене парнесем пачӗҫ. Шкулта вӗренекенсене ӗҫчен пулма, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме сунчӗҫ вӗсем. Космоса вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн, эп шкулта вӗреннӗ чухне шкула пырса тӗл пулнӑ хыҫҫӑн астӑватӑп, мӗнле вӑл калаҫма пултаратчӗ. Шкул ачисемпе те, ваттисемпе те, ҫамрӑксемпе те. Вӑл ҫуккӑ пулсассӑн та, анчах та эпир кашни ҫул тӗрлӗ тӗслӗ пулӑм ирттеретпӗр. Ҫак пулӑмсенче пирӗн ҫамрӑксем нумай хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен чӗри хускалать. Чӗри хускалнӑ хыҫҫӑн камӑн летчик пулас килсе каять, камӑн космонавт пулас килсе каять. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Шупашкарти аэропорта Андриян Николаев ятне панӑ. Вӑл Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ пулнине палӑртрӗҫ митинга пухӑннисем. Ялта хресчен ҫемйинче ӳснӗ чӑваш ачи пӗтӗм ҫӗршыва чапа кӑларма пултарнӑ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Шкулти учительсем Андрей Николаев пирки пире нумай каланӑ. Вӑл 1962 ҫулхи август уйӑхӗнче пӗрремӗш хут «Восток-3» карап ҫинче космоса вӗҫнӗ. Ман шутпа, Андрей Григорьевич питӗ хӑюллӑ чӑваш. Шкулта час-часах ун пирки сочиненисем ҫыратпӑр. Чӑвашран тухнӑ офицерсен Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӗвне йӗркелесе ярассинче Андриян Николаевӑн тӳпи пысӑк. Ҫамрӑксене вӑл тӑван ҫӗре, спорта юратма вӗрентнӗ. Пит нумай пулӑшрӗ Николай хӑйӗн авторитетпа пирӗн офицерсем пуҫтарӑнма. Эпир 2000 ҫултан пуҫласа шутларӑмӑр чӑваш офицерсем, генералсем, адмиралсем пӗрле хутшӑнма. Ҫав вӑхӑтра эпир организаци создавать тунӑ чухне Андрей Ильич Николаев вӑл питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн собранисене посещать туса, ҫавна сӑмахсем каласа ӑнлантарчӗ пӗрле пулмаллине. Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ мемориал комплексӗ ҫулран-ҫул илемленсе пырать. Йӗри-тавра чечек ешерет, фонтан пӗрӗхет. Ҫакна хӑнасем те палӑртрӗҫ. Кунти музей пирӗн ентешӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ экспонатпа пуян. Музее тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен туристсем килеҫҫӗ. Кунти часовньӑра летчик-космонавт ӗмӗрлӗхе канӑҫ тупнӑ. Андриян Григорьевича асӑнса хӑнасем вил тӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ҫурта ҫутрӗҫ. Чӑваш кӑйкӑрӗн чунӗ лӑпкӑлӑхра пултӑр тесе кӗлтурӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Шупашкар районӗнчи Криккакасси ялӗнче вара космоса парӑнтаракансен сачӗ хута кайрӗ. Ӑна космонавтсемпе ҫар ветеранӗсем уҫрӗҫ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхне кӗрекен Криккакасси ҫумӗнчи уйра Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне тухнӑранпа 55 ҫул ҫитнине халалласа асӑну вырӑнӗ йӗркелеме шутланӑ. 2017-мӗш ҫултах пӗр гектар ытла ҫӗр ҫинче пӗренерен карта тытса ҫавӑрнӑ, 500 тӗм йывӑҫ лартнӑ. Унтан ытти космонавтсене те сума суса ырлӑх пахчи йӗркелеме пуҫланӑ. Проект авторӗ республикӑри пахчаҫӑсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Юрий Соколов. Космонавтсемпе тачӑ ҫыхӑнура вӑл. Ҫавӑнпа та тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ чӑваш паттӑрӗсене халалласа тивӗҫлӗ вырӑн тӑвасшӑн. Нумай пулмасть садра Юрий Гагарин ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине тата Андриян Николаевӑн 90 ҫулхи юбилейне халалласа сакӑр метр ҫӳллӗш стеллӑсем вырнаҫтарнӑ. Уҫлӑха парӑнтарнисен садне уҫма Раҫҫей Геройӗсем Олег Артемьевпа Иван Борисенко космонавтсем ҫитнӗ. И как в часы затмения ждем света и земные видим сны. Уява тӗрлӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ял халӑхӗ, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем мемориал пахчинче пӗрремӗш отрядри космонавтсене халалласа пысӑк палӑк уҫрӗҫ, тӳпене тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем вӗҫтерчӗҫ. Палӑк уҫнӑ хыҫҫӑн Андриян Николаев космонавтӑн юбилейне халалласа 90 тӗп панулмипе груша йывӑҫӗсем лартрӗҫ. Юрий Гагарин ячӗллӗ стелла ҫывӑхӗнче вара кӑвак чӑрӑшсем, уртӑш, кедр ӳсӗ. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх, пурнӑҫ малалла пырать. Пирӗн космонавтсем тата та пулаҫҫӗ. Ун пирки пирӗн республика нумай тӑваҫҫӗ. Военно-патриотическое воспитание. Пирӗн шкул специально уҫнӑ, кадетский шкул, военно-космический сил тесе каласапӑр. Проект авторӗ Юрий Соколов ҫитес вӑхӑтра космонавтсен садӗнче тата пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ. Лартатпӑр космический корабль, 41 метрлӑ пулать. Сылтӑм енче пулать пирӗн военный самолет списанный. Ӑна Миноборонӑпа эпир тоже калаҫатпӑр. Кунта тӑвасшӑн эпир тата часовня лартса хуратпӑр. Часовня пулать. И ҫакӑн пекех пирӗн стеллӑсем пулаҫҫӗ тата дополнительные ӳстерсех пырап ӗнтӗ. Сразу лартма ҫук. Ытти космосӗсене кунта пур ӗҫ 122 стелла пулать. Кун пек ӗҫ халиччен нихӑш ҫӗршывра та никам та туманнине палӑртрӗҫ уява пухӑннисем. Ҫак ӗнтӗ вырӑн ҫамрӑк ӑрӑвшӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑнта килсе экскурсине пӑхса вӗсем те хӑйсен те космонавтсам пулас, летчиксам пулас килмелле. Эп тав туса харашӑн Юрий Анатольевич Соколова вӑл тӑрӑшнипе, вӑл ӗҫленипе ҫак ӗнтӗ вырӑн пулчӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм ветерансене уйрӑмах савӑнтарчӗ. Ҫакӑн пек асӑну вырӑнӗ тӑвасса шутлама та пултарайманнине калаҫҫӗ вӗсем. Питӗ чипер, питӗ лайӑх, пур енчен те савӑнӑҫлӑ. Ҫав тери, ҫав тери спасибо. Ҫакӑн пек ну, уяв тунӑшӑн. Уяв паян. Питӗ пысӑк уяв. Космоса парӑнтаракансен сачӗ Мӑ-ҫиччӗ ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Иртен-ҫӳрен кунта кирек хӑш вӑхӑтра та кӗрсе тухма пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Елчӗк районӗнче ҫӳп-ҫап пухмалли тӗслӗхлӗ лаптӑксем йӗркеленӗ. Контейнер пухма пулмалли вырӑна ӑпӑр-тапӑр урам тӑрӑх ан сапалантӑр тесе хупласа хунӑ. Унта шӑпӑрпа кӗреҫе те пур. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӳп-ҫап пӑрахмалли савӑтсем вырнаҫтармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк тата Комсомольски районӗсенче пулнӑ май ялсенчи хӑтлӑха тимлӗх уйӑрчӗ. Тӗплӗнрех Ирина Николаева каласа кӑтартать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин пур ялта та ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсене ҫапла тӗплӗ туса лартнине палӑртать. Кунта килсе хунӑ ӑпӑр-тапӑр ял тӑрӑх вӗҫсе ан салантӑр тесе лаптӑка пур енчен карталанӑ. Йытӑ кайӑк тустарасран уҫӑ вырӑнсене те сеткӑпа хупланӑ. Ял ҫыннисем кунти шӑпӑр таврашӗпе усӑ курса хӑйсем хыҫҫӑн тирпейлесе хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа хӑҫан илсе кайнине пӗлсе тӑма карта алӑкӗ ҫинче пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ. Пӗчӗк урапасене те, ӑпӑр-тапӑр турттаракан транспорта та кӗрсе тухма меллӗ пултӑр тесе хытӑ сийлӗ ҫулпа сыпӑнтарнӑ. Эрнере виҫӗ раз машина килет, ҫакӑн пек пуҫтарса каять. Уже халӑхсем хӑнӑхса ҫитрӗҫ. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫак Елчӗк мӗнӗпе ялӗпе илсессӗн юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ чӑнах та эпир унччен ӗнтӗ халӑхсем. машина килетчӗ, контейнер ҫине пушататчӗ, тиесе каятчӗ. Халь ҫавӑн пек площадка тунӑ хыҫҫӑн килеҫ, хураҫҫӗ и каяҫҫӗ. Районта пӗтӗмпе ҫӳп-ҫап пухмалли 142 лаптӑк хатӗрленӗ. Вӗсенчен 128-шне халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программа пулӑшнипе ӗҫе кӗртнӗ. Пӗр вырӑна хӑтлӑх кӳме вӑтамран 61 пин тенкӗ тӑрать. Пӗтӗмӗшле ку тӗллеве пурнӑҫлама 8 миллиона яхӑн усӑ курнӑ. Регионти оператор шучӗпе ҫак лаптӑксене 280 ытла контейнер вырнаҫтармалла. Площадкисене туса хунӑ, ну, ящикӗсене лартса ӗлкӗреймен пуль-ха ӗнтӗ пока вӑхӑтлӑха. Ну, со временем кайран лартаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Вырӑнӗсем мӗнле пек сире? Вырӑнӗсем лайӑх, удобный вырӑнсенче. Машинасем кӗрсе тиесе тухса кайма пултараҫ любой вӑхӑтра. Михаил Игнатьева район кӑҫал инвестици илӗртӳлӗхӗшӗн тата экономика аталанӑвӗшӗн тивӗҫнӗ республика Пуҫлӑхӗн 12 миллионлӑх гранчӗпе мӗнле усӑ курнине те кӑтартрӗҫ. Вунӑ миллионӗпе район центрӗнчи виҫӗ урама сыпӑнтаракан ҫухрӑм ытларах ҫула ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫакӑнче халь асфальт сараҫҫӗ. Ҫакӑнче асфальт пулать. Вӑл бетон пек пулать. Мӗншӗн тесен страшно чӑтӑмлӑ. Если халь ҫав асфальт ҫине кӑна сарнӑ пулнӑ пулсассӑн, вӑл все равно лере сетка-ҫке хачалай, все равно уже стройран тухать. Ку халь уже все. Да, хӑвӑна. Ку халь уже ҫав пек качественный будет. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, кунти ӗҫсене ҫитес эрнере вӗҫлемелле. Грантӑн тепӗр 2 миллионӗпе вырӑнти Арбатри асфальта ҫӗнетмелле. Сӑмах май, ҫак кану вырӑнне 15 ҫул каялла Республика кунне ирттернӗ чухне хута янӑ. Хуласене хӑтлӑх кӳмелли программӑпа Елчӗкре пӗлтӗртенпе тата тепӗр вырӑн йӗркелеҫҫӗ. Унчченхи стадион тӗлӗнче халӗ парк тӑваҫҫӗ. 13 миллионпа кунта карта тытнӑ, ҫутӑ кӗртнӗ, сцена туса лартнӑ, чуччупа тӗрлӗ кӳлепе вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра паркри ҫулсене брусчатка сармалла, спорт тренажерӗсем туянмалла. Михаил Игнатьев Елчӗк районӗнче тӗрлӗ программӑпа тухӑҫлӑ усӑ курнине палӑртрӗ. Каҫалсем валли те ялсенче аталантармалли программӑпа ҫитес икӗ ҫула 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Сӑмахран, бюджет шучӗпе хальлӗхе район центрӗнчи ҫӗнӗ урама хӑтлӑх кӳме пуҫланӑ. Вӑл программӑпа илсессӗн паян куна эпир газ кӗртнӗ кунта, ҫутӑ тунӑ ҫак урамра, ӗҫсене туса пӗтернӗ. Малтан уй пулнӑ, ҫапла кайран многодетныйсене панӑ, ку ҫӗре уйӑрса нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ. Вӗсем кайран те кунта ҫуртсем ларта пуҫланӑ. Ҫавах та республика ертӳҫи кунта пӗр ҫитменлӗх асӑрхарӗ, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли лаптӑксене йӗркеллӗ туманнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫакӑнта бетонне йӗркеллӗ, лайӑх сӗтӗрсе кӑларма, ҫара тума ӑс ҫитмест-и пирӗн? Ялсене аталантармалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн Шурутра вара клуб тӑваҫҫӗ. Малтанхи 20 ҫул каяллах юхӑнса хупӑннӑ. Тӑхӑр уйӑхра 130 ытла ҫын вырнаҫмалӑх культура ҫуртне хӑпартмалла, кунтах библиотека та пулӗ. Строительсем графикрен маларах ӗҫе вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Халӗ клуба шал енчен тирпейлемелле, ҫурт умне хӑтлӑх кӳмелле. Республика Пуҫлӑхне раштавӑн ҫирӗмӗшӗсенче юнашарти икӗ ял ҫыннисем кунта пӗрремӗш уява пуҫтарӑнма пултарнине шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче сире республика Пуҫлӑхӗпе эстрада артисчӗсен тӗлпулӑвӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех юлӑр. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Честным быть выгодно. Запишитесь на лечение в Алан Клиник и вашу консультацию у врача оплатит клиника. Люди доверяют свое здоровье Алан Клиник. Это я вам как врач говорю. Компания Теплека – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплека работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель Теплека не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель Теплека стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20%. На ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. С 4 по 8 сентября в Чебоксарах. Выставка-продажа «Росмех» только в сентябре. Мутон от 6 тысяч, норка от 36 тысяч рублей. ДК тракторостроителей. В Казань требуется бригада каменщиков, кровельщиков, плиточников. Телефон 8 987 297 20 29. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул пулать. Ҫак уяв ҫӗршыв шайӗнче сумлӑ та чаплӑ иртмелле. Республика ҫавра ҫулне хатӗрленме халех пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев эстрада артисчӗсемпе тӗл пулчӗ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗ юрӑҫсене Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ уява хастар хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Эпир тӑван халӑх юрри-кӗввипе, ҫи-пуҫӗпе, тӗрри-эрешӗпе тивӗҫлипе мухтанма пултаратпӑр, терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та 2020 ҫулти пӗлтерӗшлӗ пулӑма тата пысӑкрах яваплӑхпа хатӗрленмеллине каларӗ. Сӑмах май, Чӑваш автономи облаҫӗ пӗр ӗмӗр тултарнине республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те ирттерӗҫ. Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсемпе танах Мускавра та анлӑ уяв йӗркелемелле. Ҫакӑ ҫӳллӗ шайра пултӑр тесен чӑваш эстрада юрӑҫисен те тӑрӑшмалла. Мускав хули, унта Петербург хули, Хусан, Самар, пӗтӗм пысӑк хуласенче ӑҫта пирӗн чӑваш ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ, ҫав республикӑсене, ҫав хуласене пӗр ҫитсе питӗ хамӑр республика кунӗсене тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та пӗтӗм эстрада ҫӑлтӑрӗсем пирӗн профессиональный коллективсемпе пӗрле ҫав командӑна кӗреттӗр. Ҫул укҫисем организовать тума эпир веҫ укҫа-тенкӗ пухса тунӑ. Кӑҫал уже эпир кӗркунне Крыма каятпӑр. Виҫӗ хула унта пирӗн. Евпатори унта пулать, Севастополь, Симферополь пирӗн пулать унта. Пирӗн симфонический оркестр каять. Пӗрремӗш раз вӑл 15 ҫул хушшинче тухса ҫӳремен. Тӗлӗнмелле вот ҫавӑнта та эстрада ҫӑлтӑрсем хӑш-пӗрисем ҫав командӑпа кайса килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кирек епле ӗҫ-пуҫа хатӗрленнӗ чухне кашни вак-тӗвеке шута илмелли пирки калаҫрӗҫ. Концерта пуҫлама, вӗҫлеме кама шанмалли тӗп ыйтусенчен пӗри пулмалла. Ҫакӑнпа тӗлпулӑва килнисем те килӗшрӗҫ. Ӑна тата вӑйлӑрах пуянлатма пулать. Пурне те каласассӑн, хамӑр ӗҫ кунӗ пулсассӑн, хамӑр чӑвашлӑха кӑтартатпӑр пулсан, чӑваш хитре тумӗсемпе, ҫав вӑхӑтрах юррисене те ман шутпа суйласа илмелле пек туйӑнать. Кам мӗн Елле юрӑ юрлас килет, ун пек юрӑсене юрлаттармалла мар ун пек чухне. Суйлас пулать. Тепӗр чухне тен, пӑхмалла кӑштах образованине те. Ҫын хотя бы вӑл нота мӗнне пӗлтӗр. Юрлама тухать пулсассӑн. А то халь икӗ-виҫӗ юрӑпа тухаҫ те, эп артист теҫҫӗ. Республика, хула ертӳҫисемпе, министрсемпе пӗр сӗтел хушшинче ларса калаҫма май килнӗ чух юрӑҫсем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Шкулта музыка предметне вӗрентнӗ май ачасене чӑваш ҫӗнӗ аранжировкӑсемпе тивӗҫтересси ҫитменлӗхӗ пур. Вырӑсла вырӑсла калатпӑр минусовкӑсем тесе ҫак фонограммӑсене ҫитменлӗхӗсем питӗ нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫавсене вӑт халь ӗнтӗ эпӗ ачасем валли чӑвашла юрӑсем ҫырнӑ май, халь 15 юрӑ яхӑна ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫав юрӑсене аранжировка туса ачасем патне ҫитерес кӑмӑл пур. Ҫавӑн пекех артистсене концерт залӗсене тара илесси, репетицисем, эстрада артисчӗсен пӗрлешӗвӗн канашлӑвӗсене ирттермелли вырӑн ҫукки пӑшӑрхантарать. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем тата культура ӗҫченӗсене патшалӑх енчен пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ пухӑннисем. Республикӑра клубсем тумалли программа аван пурнӑҫланни савӑнтарать артистсене. Паянхи кун тӗлне 12 культура ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр улттӑшне хута яма шантарчӗ культура министрӗ. Правительство ҫуртӗнче тӗл пулӑва пуҫтарӑннисем тӑван культурӑна аталантарассипе малашне те пӗр шухӑшлӑн пулса тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова. Ҫитес вырсарникун Раҫҫейре танкист кунӗ. Ӑна 1946 ҫулта утӑ уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче танк ҫарӗпе хӑватлӑ техникӑна ӑсталакансем тӑшмана ҫапса аркатассинче пысӑк вырӑн йышӑннине тӗпе хурса палӑртнӑ ку уява. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Иванов ветеран та фронтра танкист пулнӑ. Унпа пирӗн корреспондент тӗл пулчӗ. Вячеслав Иванович Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне вунпиллӗкре пулнӑ. Унӑн пиччӗшӗ ялти ытти арҫынсемпе фронта тухса кайнӑ та хыпарсӑр ҫухалнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑчченех ҫӗре кӗнӗ пулнӑ. Ялта вӑл амӑшӗпе пурӑннӑ. Пор ҫук япала пӗҫерсе пырса, ҫӑмах пӗҫерсе парса, паранкӑ пала. Даже паранкӑ хоппине те пӑрахман типӗтсе ҫиса. Вячеслав Иванович виҫӗ уйӑхлӑ курсра ял хуҫалӑх техникипе ҫӳреме вӗреннӗ. Шкул хыҫҫӑн тӗттӗмлениччен хирте трактор-машинпа ӗҫленӗ. Уйра сухалапчӗ, тракторпа сухалаҫҫӗ. Вара ман пата военкоматтан пулчӗҫ сан каймалла вӑрҫа терӗҫ мана. Мана вӑрҫа илсе кайрӗҫ. Ят тухсан ытти салтаксемпе Инҫет Хӗвелтухӑҫне лекнӗ. Техникӑпа ҫӳреме пӗлнӗрен тата тӗреклӗ кӗлеткеллӗ пулнӑран ӑна танк шанса панӑ. Япони милитарисчӗсене хирӗҫ Т-34-па ҫапӑҫнӑ вӑл. Пӗррехинче ентешӗпе Анаткас Хачӑк ялӗнчи Александр Савельев салтакпа тӗл пулма тӳр килнӗ. Вӑл йывӑр аманнӑ. Пули тухнӑ куккӑр виттерӗ. Ногу вилет тесе вӑл вуртать. Миномет, артиллери перет просто ниҫта кайса килме мар. Вот. Вара но ку ача вилет тесе калатӑп. Эпир вара наступать тума мала кармӑр. Киле килсе те пӗр пурчӗ вот весь спокойно. Муркаш пасарне кайса сюда, пасара армине килесӗн. Ҫав ҫӳретчӗн та. Вот. Макӑр, макӑрса ҫӳрет, господи. Вот. Вижу Вячеслав Иванович Харбин, Дулин, Маданян хулисене Япони самурайӗсенчен хӑтарма хутшӑннӑ. Ҫапӑҫура вӑл ялан малта пынӑ. Вӑрҫӑран тӑван килӗнче кӗтекен амӑшӗ патне чӗрӗ-сывӑ таврӑнма ыйтса кунсерен Турра кӗлтунӑ. Тен, ҫавӑнпа темиҫе хут та вилӗмрен ҫӑлӑнтӑм, тет ветеран. Пилотка не тухса кайса пулю ветер тухса кайнӑ. Вот. Пуҫа ман. Вот Тора. Эп Тора знап ҫаплах. 1947 ҫулчченех Инҫет Хӗвелтухӑҫ чиккине сыхланӑ вӑл. Тӑван яла таврӑнсан «Свобода» хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Патшалӑхран хваттер илме тивӗҫ пулнӑ Вячеслав Иванович. Паян хисеплӗ ветеран ачисен хӳттинче пурӑнать. Хаҫат-журнал вулама, урамра уҫӑлса ҫӳреме юратать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова. Малалла ҫанталӑк, унтан саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑм. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр.